بسم الله والحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، أما بعد. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀокху хьадисехь: «الدين النصيحة». Дин хӀун ду боху Делан Элчано, дог цӀаналла ахь гучуяккхар ду боху. Хьо даггара хилар ду боху. Кхечу риваятехь Делан Элчано боху, кхечу некъах деана хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «الدين النصيحة», аьлла, баккъала дин хӀун ду аьлла, насихьат ду хьуна, дог цӀаналла гучуяккхар ду хьуна, хьо даггара хилар ду хьуна. «قلنا لمن», сахьабаша хаьттира тӀаккха: «Я РасулаллахӀ, хьенан хьокъехь ду иза дог цӀаналла хьо гучуяккхар, хьо даггара хилар хьенан хьокъехь ду?» аьлча, Делан Элчано элира: «قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم». АллахӀан хьокъехь хьо дог цӀаналла, хьайн дог цӀаналла гучуяккхар, хьо даггара хилар Делан балха хьокъехь. «ولكتابه», иштта Делан жайнаш хьокъехь дог цӀаналла гучуяккхар, даггара хьо хилар. «ولرسوله», Делан элчанаш хьокъехь. «ولأئمة المسلمين», бусалба нахана тӀехӀиттина болуш болу паччахьаш, куьйгалхой, цу юкъа богӀуш бу хьуна Ӏеламнах а. Царна дог цӀаналла ахь гучуяккхар ду хьуна, иштта «وعامتهم», массо а юккъера болуш болу бусалба нахана, бусалба нахаца хьо даггара хилар. ЦӀена даггара хилар, дог цӀаналла гучуяккхар ду хьуна. Дин оцу хӀуманна тӀехь лаьтташ ду хьуна. АллахӀан хьокъехь дог цӀаналла гучуяккхар бохург хӀун ду иза? إخلاص العبادة, АллахӀан Ӏибадат дӀадерзадар, цхьана АллахӀан Ӏибадат дар, ширк дӀадаккхар ахь. АллахӀца там мел боцуш долу хӀума ахь дӀадаккхар, АллахӀан болх базбар, АллахӀаца ийман диллар дилла ма-деззара, и бохург ду хьуна АллахӀан хьокъехь долуш долу насихьат, цуьнан динна тӀехь хьо латтар, ширках генавалар. «ولكتابه», Делан жайнаш хьокъехь долуш долу насихьат хӀун ду, цаьрца ийман диллар, массо а жайнашца, «بأنه كلام الله», хьо тешар, ийман ахь диллар, и ша долу жайнаш АллахӀан къамел ду аьлла. Уьш дезар, церан сий дар, лерам бар, уьш дешар, деша ма-деззара, цуьнан ахкамашца хьо Ӏар, вахар, хьайн дахарехь дӀахӀоттар. Иштта и Делан жайнаш ахь лардар, галдохуш болу нехан, нахе гал ца дахийтар, цаьрга маьӀнаш галдуьйхуш болу тиллина йолу тобаш, цаьрга и маьӀнаш галдуьйхуш, и белхаш ца леладайтар хьайн ницкъ кхачахь, куьйгаца, маттаца, хьайгахь Ӏилма далахь, Ӏилма дӀахьехарца, билгалдарца. Иштта хьо тешар цу чохь долуш долу, АллахӀа дийцина долуш долу белхашах, дӀадахана долуш долу уммат, тӀедогӀур долу умматах, жоьжахатех лаьцна, ялсаманех лаьцна, къематдийнах лаьцна белхашах хьо тешар, ахь ийман диллар. Иштта цу чохь болу хьехам ахь хьаэцар, цу чохь долу Ӏилма ахь даржадар, иза цуьнан жайнашца долуш долу насихьат ду. «ولرسوله», Делан элчанашца долуш долу насихьат, дог цӀаналла гучуяккхар, и хӀун бохург ду, цу элчанашна некъа тӀехь хьо дӀавахар, царна тӀаьхьавазар, уьш бакъбар ахь, цара деана долуш долу хӀума хьаэцар, цара де аьлларг дар, цара ма де аьлларг Ӏад дитар. Церан суннат тӀехь хьо вахар, хьайн дахарехь церан суннат дӀахӀоттар. Иштта цаьрца мостагӀалла лелош болу нахаца ахь мостагӀалла леладар, цаьрца гергарло лелош долу нахаца, уьш безаш, цаьрца гергарло хуьттуш болу нахаца ахь гергарло леладар. Церан болх ахь базбар, церан Ӏилма, цара дитина долу шариӀат ахь даржадар. Иза элчанашца долу насихьат ду. Цул тӀаьхьа «ولأئمة المسلمين», бусалба нахаца хила дезаш долу, бусалба нахана тӀехӀиттина болуш болу куьйгалхой, цаьрца хила дезаш долу насихьат и муха ду? Паччахьаш а бу уьш, Ӏеламнах а бу уьш. Паччахьашна хьокъехь дерг ду, царна ахь гӀо дар бакъонна тӀехь, царна хьо муьтӀахь хилар дика хӀуманна тӀехь, АллахӀа, элча реза волуш долу хӀуманна тӀехь хьо муьтӀахь хилар. Нагахь санна уьш гӀафлатехь, цхьа гӀопал хиллехь, цаьргара цхьа гӀалат далахь, ахь царна хьехам бар, само яйтар, хаза, кӀеда, мерза, там болчу агӀо. Церан макъам, церан меттиг лара а еш, хӀунда аьлча юккъера стаге насихьат дарий, тӀехӀоьттина волуш волу куьйгалхо паччахье насихьат дарий, башхо ю, бес-бесара ду уьш. Цундела царна дика хӀуманна тӀехь хьо гӀо деш хилар, иштта царна гӀийбат ца дар, букъ тӀехьа царна гӀийбат, бухӀдан ца дар, церан нехан даг чохь церан хӀайбат ахь дӀа ца яккхар. Царах озалур бац ахь уьш, даимна уьш буьйцуш, уьш сийсазбеш, церан сакхташ дуьйцуш, церан гӀалаташ дуьйцуш, нахана юкъахь даржадеш хьо лелахь, нехан хӀайбат, цаьрца болуш болу лерам, и паччахьаш ларам, лерам дӀабер бу нехан дегнаш чуьра. Иза мегаш дац, и дихкина ду. Нагахь санна болх гучубаьллехь, хьайн ницкъ кхачахь, дӀакхачадийр ду ахь, билгалдийр ду ахь. Амма дӀа ца кхачалой, хьайн даг царна инкарло йийр ю ахь, мохь беттар бац ахь, хьо ваьлла-ваьллачохь церан сакхташ дуьйцуш. Иштта хьо царна дуьхьал ца валар, иза насихьат ду хьуна, царна хьо муьтӀахь хилар, дика хӀуманна тӀехь элар-кх вай. Цул тӀаьхьа Ӏеламнах, элар вай, чубоьлхуш бу эцца, ولأئمة المسلمين, бусалба нахана тӀехӀиттина болу нах бохуш долу маьӀна чу Ӏеламнах боьлху. Ӏеламнаха хьокъехь долу насихьат хӀун ду, уьш безар, боккъал болуш болу Ӏеламнах бу уьш, Къуръан, суннат тӀехь лаьтташ болу, шайн дегӀан Ӏибадат, гӀиллакхаш, Ӏилманца гӀарабевлла, Ӏилма даржадеш болу Ӏеламнах уьш хьуна безар, церан лараш тӀехь хьо дӀавахар, царна гӀо дар, бакъо яржош, бакъо яржош хӀуманна тӀехь хьайн ницкъ кхочу барамехь царна гӀо дар, церан Ӏилма ахь даржадар хьайн ницкъ кхачахь, цара битам болуш болу болх, цара беш болу болх баржабар, церан Ӏилма даржадар. Иштта церан сий ахь лардар, букъ тӀехьа церан хьокъехь, масала, гӀийбат я бухӀтан деш далахь, хьо царна тӀехӀоттар, церан сий лардеш хьо хилар, иштта церан хьокъехь дика ойла хьан хилар. Цул тӀаьхьа тӀаьххьара долуш долу хьал хӀун дара? ولعامتهم, элар Делан Элчано, юккъера нах, царна насихьат хила деза хьуна, бусалба нах бу уьш, шаберш. Церан хьокъехь насихьат дог цӀанал гучу муха йоккхур ю ахьа, царна бакъо йовзийтар хьайна хаахь, Делан дин царна довзийтар, суннат царна довзийтар. Иштта царна пайда бар, хьайн ницкъ кхочуш барамехь, хьайга далуш дерг царна дика дар, хьайгара зе царна, хьайгара зе дехьа ца далийтар. Дика хӀума де алар, вон хӀума де, вон хӀуманах уьш юхатохар, дика хӀума де олуш хилар, вон хӀума ма де олуш хилар, хаза кӀеда-мерза, къа а хеташ, къинхетам болуш, воккхачунца лерам беш, жимачаьрца къинхетаме а волуш, хаза хир болу хьехам царна, царна насихьат де ду, ӀегӀавар доцуш бусалба нах, я хьагӀ йоцуш. وأن يحب لهم ما يحب لنفسه, хьуна дезар, хьайн дегӀана дезаш дерг царна а хьуна дезаш хилар, хьайна ца дезарг царна а ца дезар хьуна, иза юккъера болу нахана, бусалба нахана царна хила дезаш долу насихьат ду иза, дог цӀанал ахь гучуяккхара, хьо даггара хилара бусалба нахаца. والله أعلم.